ISTV की मतंगदा all political party की बिफम पांगथोक्रे अथुबा मतंदा दिल्ली दा चतुना भारत सरकार दा तक्षिनगदौरी ILPS की मतंगदा all political party की मिहुसिंगना दिल्ली दा चामरक चनबसु वारशिन पुरपंग ngamloi haina NPF की president अवांगबौ निमाय ना फोंदोक्रे amade Uripok Tamera की रैली चपदा पुलिस न नुपी अमबु तमची न फुबदा जेनरिबा पुलिस पर्सनल मतिक चाबा सेरा पीगदबनी हाइरी खुरमजरी मियंग ताबिरबु सिंगुताराम ओक्चरी हौजिक मपुंगबा पाउसिंग Joint Committee on Inner Line Permit System na pass taukiba bill ahom ek onduna Manipur da Inner Line Permit System chana halu mitop na vote thadaba amadi vote lepa yaroi Manipur da leriba political parties singi firep ama khangan gadabani haba tongan ba demand kaya tauduna changsilakliba khongjang asigi matangda all political party gi mifam pangthokuna warep kaya lawkre Chief Minister Secretariat ki conference hall da ngasi ayuk pung 8 kontra rom chatpadagi hauna pung ahum rom chathakiba political party singi mifam aduda party ayambagi dichungba singna saruk yaki tongan ba political party gi mihut singna saruk yaki ba mifam aduda hauzik JC ILPS na changshileba ILP gi khongjang gi matangda kupna khanane na ki warep singi manungda atuba matamda all political party gi mihut kangbo ama Delhi da chatuna bill asigi matangda India gi Prime Minister Home Minister amadi Bharat ki President ga unaduna Dakshin Bahai na yana ki hairi bill asi pass tawkibagi matangda Churachandpurda miyoi mapan lekhidabaga mari leinana hauzik fawba wari sanaba yadana leiriba phibam asi Manipur government na wari sanaduna yanaba ama puraknaba honabiyo hainasu mifam aduda saru yakiba tongan ba political party singna Congress government ta dakshin ki hairi Manipur da ILPS chananabagi matangda assembly na pass tawkiba bill ahom ek onthonaba honabada BJP na kaidawnungda nathaiduna chatloi mari leinaba singda takshingani haiba wafam ngasi Chief Minister gi Bangloda pangthopa all political party gi mifamda phongdok lamle haina BJP Manipur Pradesh ki hanagi President SS Sanchikumar na phongdokre ngasi party office ta pangthopa paumi singa unaba amada mahana makha taraduna ngasi gi mifam aduda tongan ba party gi miho singyaw na miyoi kuntra mangana saru yaki pass tawkhraba bill ahom namsinduna leiriba asi karigino haiba thidokfam thoi miyamna khannaraba matungda lakliba me 13 amadi kun fawbi manungda political parties singi oiba mihut kangbo ama Delhi da chatuna takshinana ba lepna ki Delhi chapa matamda memorandum na chungba pisinba tarabadi mangjongna na khananabagi tanja lobani center da BJP na luchungba NDA sarkar asida Manipur Pradesh ki maikaidagi su takshin pham thokpa takshin duna lakli makhata na su takshin khigani haiki akoina masida chatba kanda karigumba memorandum gumma haidi karigum pudragadi akoina khanganing ba jis mayam adu akoi drafting committee ma akoi semi mi ahum marina masai ma adum drafting committee du khanaraga madu puwaga chatpa haina manwaina thami akoi punama sing tangji interest amta sondana hairi ba bill se pass tongna ba haiba BJP wafam se ei mayam hum da phongduk chari koi masai da Central government da akoi haibam thokdo BJP na kajung na thairege leiroi masai da Central da BJP na lusing sarkar lai mayam khanbiribdo sarkar di NDA gi ni chumi adu BJP party ni party gi oina haibam thokpa tomong thokpa akoi thabak sing do koi loina ipa ki Manipur gi state ki koi loin tawjagani haibo konsume am tamjari Nakalabarom da ngasi famkiba political party gi mifamda BJP gi mihut oina saruk yakiba veteran politician o joina handak Delhi da chakadoriba political party gi delegation asina house na pass tawkiba bill ahumasi ek onduna chatna hanbada yamna chawna mateng pangani masina haujik miyoi kanglup amana makoi gi interest soi haba wafam sing asisu India gi Prime Minister Home Minister natraga Law Minister ga unaduna sengdok nagani haina ISTV news ka ngasi unaba amada khangalakli Manipur Assembly na pass ba bill ahum jina tribal gi interest so I na to sokte haibado baro ki Prime Minister Home Minister am su Law Minister gi mamang da nai nagani interest sokpra soktabra haibdo nai nagani adu gadi interest so e haidna ne bari leise so I na to sokte do Prime Minister gi Home Minister gi Law Minister gi mamang da nai nagani aina
delegation si salaga hojik nai na gadari ba policy masina di hangbi ba question do adum ai adai da aduna kuma brain kali ILPS ki matangda all political party ki musing Delhi da jamarak chatuna takshilabasu warushin propangam loi thawong asina chingda leriba musing gi sentiment hena sokani haina Naga People's Front NPF ki Manipur State Unit ki President Awangbo Nyumaina Phungdokre ngasi Dulalen Dalaiba Party ki office ta pangtopa paumi singa unaba mada atai luchungba singsu sarya ki Working President Solomon Vinona Manipur Sarkar na chung amadi tam ani nungsinadana ba sille bill ahumasi pass tawdringaida munna khana hoba changi haike Awangbo Nyumaina makata na ngasi famkiba all political party mifamda party asi saru yade bill ahumasi hill area committee da refer tawgadabani haiba wafam tadana pass tawkibana mifamda saru yadabani jingamadi tam ani gi mafamda chanagadaba ain khenaba khara lefam toi madu sarkar na violate tawre lalibi issue asi sarkar na thoan bani ain gi matung ina tawfam thoba thabak tawbiu delhi da kayarak chatlabasu warishindi imphal da purakadabani niyom chumna thabak tawdrabadi bill ahum gi mayota NPF na laigani haike any law sembakanta bill sembakanta hill gi tam gi interest se yenge haraga animak ta chanaba yaba law semgadawani aduna ngasi Naga People's Front na hygienic bade ngasi asigi problem ase all political parties committee phamba asina solution pura pangamai solution di ngasi puriba government asina kadai wai da no soi khibado kadai wai no chumthok pham thok pado habisi munna yenge haraga asigi solution purak na ba honna banatana party miyam pullaga Delhi chasi Delhi da taxi khotse habisina ching da leriba sentiment hene na sokna ngai khatani maram desi the solution asai bamak thibigi mawang si kaisu leijate aduna 100 times political party meeting convened or a solution pura panga moy habise hygienic bane JCILPS na changsila pakhongjong sagoladuna ngarang numidang uripok ta chakhiba maira rally da saru yabi nupi ama police na tamthina puduna aso opan nangan kiba thawong bu yaning da bafong dotuna ngasi Sorbon Thingal Community Hall da miyangmi mifam pangtokre thawdo adu da general police personnel gi mathakta mari lenaba authority na action laukrakadabani madu natrabadi ate khongjang changsingani haina warem nakhi thawdo adu da solabi uripok Gopalji leraktagi taurangwam Anil Kumar gi loinabi taruni chahi nifuga manga gi yet thangba khong gi saru kaiduna soke ngasi gi mifam adu da saru yakiba miyoy singna phongdorakpada police na ngami haiduna nupida khut thaba yaningde general police personnel gi mathakta chapsaba action laukrakadabani haina phongdorakli Amarom dangarang numidang uripokta chatkiba mairagi khongchata Manipur police ki SI amana nupi amabu tamthiba mong da purakpa asi matik chaba action laukrakadabani MLA humfuna pass tawkiba bill ek onanaba center da takshingadabani maduna trabadi JCILPS amadi Women wing na makal makakaya ke khongjang jangsilagani hari ngasi nungtil pung aniga minute kuntrarom chapa matamda Imphal DC complex da JCILPS ki women wing gi khongjang loi singna changsin bagaloi mari leinana mihut amana wafamasi phongdoropani police na nupi sing adubu complex manung da changhan kide makata na nupi sing na DC gate mamang da phamjinduna leike maduda office a lojiba fawa DC complex changba amadi thoropada thingmat thamke loinana nupi sing na kholaw kaya lauke Women wingi maikaidagi makata na phongdropada yellow missing nungshirabadi non Manipuri sing voter list da hapchin bayaroi amadi handak pangtokadriba IMC mekhal boycott tawgani ngarang uripokta chatkiba mairagi rally da SI amana khongjangloi amabu tamthina fuba asi yamna laibak thibani maki mathakta action laudrabadi hena kanba khongjang jangsingani haike mioi bagi minung sigi wangbada nupa SI amana tamthina purambado mado akwai nupi sama miyam busingna bane na sengna ILP gi yauda mana utupa tupa yang tawon badi ai gi wang badi natte dana democratic oi ba mawong da sangthen ba khongjang ne akwai na sangthen ba khongjang je adubo sama lek mana ba phuna ba tong na nupi am da dam thangna phana ba khu gi police officer do SI do a pasara pi gi dabni loina na ILP thi bil je head passer tu badi akwai miyam na lep dana khongjang khal ba gi khongjang je lep dana sangthen gani JCILPS ki student wing na sindurangasi NR Academy amadi lamboi khonang khong daleba City Montessori Higher Secondary School gi Mary singna khongchat amachakre lamboi khonang khong dagi haukiba khongchat adu uripok canteen ledakta police na thingbadagi makhatana charan khidre
Nagaland amasung Assamgi Governor Oriba PV Acharya Nomagi Khongchata Imphal Lakliba May 13 da lakani hari Mada Imphal da hek thunglabaga mafam asida pangthokadaba kumari rakshruba state level all communities Guru Puja da saruk yagani hari Nakal amaromda lakliba tha asigi kuntareta Ministry of Donor gi makada Silong da leriba North Eastern Council da India gi Prime Minister Narendra Modi na council asigi humfuga manga rakshruba plenary meeting da saruk yaba lakadori mefam asida Mahang Saruk Yaduna North Eastern Council gi makada awang nopokta paikaliba mai paklaba tongan tabak singi matang da curtain raiser da saruk yabaga loinana coffee table book amasu release tawgani haina ISTV na phongba pau amana hairi RIMS ki director oiba yabagi chahi asi humfunithoi fawbo oiramba adu Bharat Sarkar gi Ministry of Health and Family Welfare gi Appointment Committee on Cabinet na chaliba chahi asigi hokiba April 3 ta chahi humfuga manga fawbo oiba yabagi order thokibagi matungina Khwaidagi senior oiba Professor CS Arun Kumar bu Ministry na Director in charge oina khalakpani RIMS ki regular director gi hangduna lediba postu athuba matam da hapnaba thabak paikhat pahore Institute asigi Deputy Director Administration Y Rajendra na wafamasi phongdorakpani ngasi RIMS da ISTV News ka unaba amada mahana makha taraduna RIMS ki regular director gi post hangduna lebadagi director in charge function da sinbadawna uriba asigi maramdi mamang da Union Ministry gi office memorandum gi matung ina post asigi damak jai humfunithoi gi makha da leiba oigadabani haiba order lerami amarom da bylaw gi matung ina senior most amana post asi oigadabani haibadagi mamang da Professor CS Arun Kumar bu director in charge oina pukhi mahak chahi humfuganithoi henbadagi Dr. Ritana amuk marakta director in charge oina punaba ministry na khangalakpadagi oiki adubu April thada chahi humfuga mangada ministry na ayaba pirakpadagi senior most oiba Professor Arun Kumar bu additional director in charge oina tha ani natraga makhataba order ama thoktriba pawba punaba khangan kibani haike Mamangda regular director gi post launaba honabada High Court Manipur gi athingba amadi hanagi leriba niti niyom sing semdoktuna Court ke ayaba lauraga regular director hapnanabagi thorang paikhatpani hauzik ayamba loisilakle haiki Handakta recently inongnoba hoi cabinet appointments committee of cabinet ki ayaba ma ministry dagi 6 April da hoirom da convey tore hairiba chithi si gi matungina the post of director si hauzik sahi humpuni thoi phawba puba yarambado hauzik 65 phawba puba yare da here aduna 65 phawbagi manungda leiba professor singi marakta khwaidagi senior most oibasi Professor CS Arun Kumar ni aduga he is also clear from the vigilance angle aduna akoigi bylaws ki matung ina senior most oiba amsung vigilance angle dagi clear oiba senior most professor ama matam khargi oina akoi additional charge si puhalakune aduna hairiba ministry na loriba warepsi gi matang da thoidokpa yamna haide yamna akoigi akaiba thoidokna leitabrai khale maramde masi as per bylaws of the institute plus as per the decision of the cabinet ki matung ina lowuni Transport Department na passenger gari amadi commercial gari singbu chahi taramanga gi tax amuktang da thigadabni haina khangalapo wapambu yaningdaba phongdoktuna tongan ba gari gi association singna Khongjang Changsin Kibidagi Auto Rickshaw Winger Tata Magic yauna passenger puba gari sing chen balle Kibidagi miyamna chawna khudung chadaba mayunare Manipur gi tongan ba mafam sindagi Imphal tamna passenger gari amata langna khidre Amaromda Transport Department na khangan kiba wafam adugi matangda gari gi association singna Khongjang Changsin khrabasu department ki maikaidagi hauzik fawa wafam amata khangalapa leitre Amaromda tongan ba transport agency singna ngasi mafam kayada commercial vehicles sing thingduna Khongjang Changsin ki LMS Law College mamangda Khongjang Changsin basingna arak pasing fazinduna verification chathabagaloina na matung tawdana bakhangan ki Khongjang asi karigidamak changsin bano amadi makoina pamliba pandam karino haibagi matangda association gi miyo amana wafam kaya thamlakli Sarkar na hai je one time tax 15 years TOI ado akoi ngamjaroi okto aman baju ahan baju amta ngamjaroi masi ya janingte punna condemn tawe ngarang dagi hauba Khongjang Changjan bani sarkar ge yanna di bauba masi Khongjang lepat leitana changjan jagani masida apapata daita sarkar na pugadawni Amaromda passenger puduna lakpa auto rickshaw kaya tongan ba auto rickshaw gi miyo singna thingduna charan khidre Northeast Auto Service Association iluchingba amana Transport Department na jahi taramanga gi tax asi punna amuktang da thigadabani haiba asi driver sing da chawna awaba ama mayok na hali jahi amada tax asi lupa lising amaga chani humfugi mathakta oi
asigumba phibam asida driver singna chahi 15 gi tax amutang da thiba habisi oithokloi sarkar na athuba matamda miyeng changbiu haina phungdokhi Government akoina memorandum of senjare koi CM da aduga masigi release am to bi hobby ai koi gari selection na koi miyam na wagi ba ai koi na miyam seba to jiri ba si ai koi na masi lecture ga masigi balance koi na kongjang asi section da Hiramasiga Mari Lena Transport Department ki Commissioner M Lakshmi Kumar ga ISTV News ga akhanana unaba amada mahangna phungdoropada Handak State Cabinet na one-time taxi matang da laukiba pireb ase Ministry of Transport ki pautak matungina yamna khupna khanaraba matungda laukibani Ministry ki matungina minimum floor rate of tax on vehicle gi chada ahum oirabadu chada tarukta hengat hananaba instruction lay adubu lamdam asigi submit loan gi yengduna State Cabinet na chada taruki mahuta chada marida lobani atopa state Mizoram da chada taruk Nagaland da chada manga amasung Assam da chada taru oina chatnaribani mamang da Manipur gi lanai gari sing one time tax thian ba hokrabani lemoba gari sing thina na honabani mathangi khongthang amada Manipur da cheliba passenger bus singi one time tax su thialagani auto rickshaw amana one time tax thibada lupali sing taruk oigani masida department na chada tara discount tawrabani Tata Magic isu masidagi pangkhen khenaroi amukta da tax thiba ngamloi haibasigi matangda gari mapusinga department ka faminaduna kupda khanamina nabasu appeal tawkhi amarom da school van service mapusinga mamangda yana khibagi wafam sing thabak oina matam chara pangthoraktrabadi department ki maikadagi matam ama piraga action lokhalagani masida license yauna registration kalakpa yai haiki basi all india gi nomona lakpane haitara kun tohdab dugi torponi hoje bus ki togdri na su next round to har kane adana masida one time to waraga se khoigi gari gi smart kanu to rena registration to ri adigi kanu to ri tawre go ya da mi to har to dra ga khoi khra le ga di recognize to ro khra le ga di madu gi kanu du to ro di potuni da adana one time tax regime na masidi khoi all india go in to podi khoi state te gi nate khoi na exception na mo ina da kanu to budi di khoi shi khang ga da bo I don't think there is any scope on that adu to da bo khoi na magi sigi calculation adu mo khoi soft oina bo khoi 10% size discounted rate to holy holy kai je adu gum khara modalities khara khoi do khoi ju khangi adi to da bo hana thi raga di adu so mo khoi mo sound adjust mo to do ni hoji anu bo gari leibe gi ni ko jai jan hana thi ro kangu du di mai do adjust to wir ko kakthara ko fot ko do ri adu fot po gi niyam ko yari gi soft oina ba na that we are considering department so kuch time yang the same with the moi wari ju san ni ngone edi kai tar sum akoi koi ki gap to na ra di misunderstanding du helina Kakchingdagi Imphal tamna haigalakpa line bus ama sakhandaba sinanga se ayuk kwada nungna thomjilakpadagi amang ata thokre gari driver amadi passenger singdi thaudo aduda asopan yawhodre transport department na amukta da tax thigadabani haba wapam adubu yaningdaba phongdoktona JAC na passenger puba gari sing thingjinbagi khongjang changsinbagi mayokta bus service tawbagi damak akai atoi thon kiba thawong Indo Bama Sugnu Road Bus Honest Welfare Union gi mihut amana condemn tawrakli khoi ji ban do dang hu sina khoi gi union da ban so piu sia sing hai ba amata information bi ka na ko da to ra kuni rang hu dum normal service da wai ngasi jo khoi normal service ko da tan ko kan ko da na wa gi ma ko ma na ni se ni na kan da ko ma ta ko se ni ga ri to ra ma se ngai ko si ko yang ko na kan to wi ma bi ko na to ban da ko so ko to wi ha bi ki to ni ha bi ki ma bi ko ko da bi ka bi ki ma ko ma ga di ka no ka ta na ga to ko ya Hayang Faubugi Barunda Transport Department ki Fireb Hondok Trabadi Mathangi Numitagi RC book yauna gari gi che changsing surrender torogani haina Joint Administrative Council gi convener L Somarendra na Paumi Sinda Fondokre Irabot Bawan da Pangthokpa Paumi Singa Unaba Amada Transport Department ki Thombu Kanna Yaning daba Fondoki Sida kogi laiba party association khuding mana su angam mating pangiduna ngasi asumnaba joint council na one time test ki matang changsel leba khongjang asibu bahung phana honabada madi praja mayam na su changsel leba khongjang chingbu kai dam ta changsel leba habdu mamuta na khambiraga mateng pangina bayota joint council ki convener amoina praja mayam amadi manipur sarkar gi makaida hanna puni jingsinjari Assembly na pass tokiba bill ahom ek onthokna na ba miyam na changsiliba Manipur sarkar na karisu thoksadi haina MLA Joy Kisana mahaki mayum da pangthopa pawmisinga unaba amada phongdokre
Handak pass tawkhiba bill ahum asi anti people's bill oibagi mawongda lakliba asi sakarna kupna yengsilhaningi Amaroda hauzik ton mangagi manungda leiba gari singna amungtada tax thibagi wathok lakpadagi passenger gari sing chen lepana miyamda chawna awaba mayunari Joint Administrative Council na laura liba warip asi maram chai masingyam kraba gari mapusing ayambana bank tagi loan lauraga hingna balambi thibani masida awaba pibe chumde phungdoki adubu ngasi yamlaba auto rickshaw owner na driver sing magic driver sing Tata Winger 407 mayam sina makoi gi sintha lepakpa aduga makoi da rely taraga tawriba businessmen sing chatra sati chatok sachin tawriba makal makhya mayam chatok sachin da achau apan ba orak pasina Manipur praja mayam da achau ma sapu ma piraibe se akoina thengthaningai thengthana khanthaningai matam oidre huji huji athuba da masi react tawu matam oire Imphal International Airport Air Cargo Terminal ama semganaba Ministry of Industry and Commerce na Manipur government ta lupa crore 13 makai pithabada ayaba pirak lahari ngasi chungmirong dalaiba ISBT bus terminus ki maning dalaiba Olympia Mall gi ahumsba floor dalaiba 9 Hills Bistro Fast Food and Restaurant ama sangabagi tharomda ISTV News ka unabada Commerce and Industry Minister Govindas Konthau Zamna Wafamasi Fondora Kibani Mahana Makatana Ta Asigi Marida from Kiba Ministry Awang Mataki Mipam Amana 100% Pharmacy State Government Air Cargo Terminal Sananava Ta Asigi Manunda Sanction Toragani Hari Hariba Terminal Assisted Government Ki Maikadagi Department of Commerce and Industry na Semgakani Amadi Masibu Chalai Bagi Tabagna Airport Authority of India na Tawgani Haina Fondora Ki bulk business tawbada yamna so mateng ama oirani aduna entrepreneur singda akoina aina appeal tawjaning bade akoi production se enhance tawna bhona ba marketing gi jaga leiraga su production se regular oiba production unit khar leitragadi hayeng cargo terminal ama leibagi akoi gi khudong saba se akoina phangmanga moyeba opportunity se akoina lobanga moyeba cargo terminal se saraga dum ta leini asinaina mayam thamganing mas Malemgi imagi numit lakpada All Manipur Student Guardian Organization na singzamai sagrapam lekai daleba organization asigi office ta achamba thoram ama pangthokre pawgi maratana tema break amata Delightful cupcakes with creamy vanilla filling from Winkies, the cake specialist. A magic mix of chocolate and vanilla marble cakes from Winkies, the cake specialist. India ki Premier International Airlines Jet Airways na cabin crew logodori nuaraba career gi khutong chaba asigi damak interview megi tang tara mangada pangthogani mafam na Hotel Classic non AOC matam na pung mapandagi pung ama faubani akupa marol gi damak Jet Airways dagi khagbigani Imphal East West amasung Bisnupur District ki oina Manipur government ki regular employees singda service loan lobi kudong chaba pizari athuba matamda amadi araiba mawong da lobi bayagani hena akupa marol gidama contact tobu Imphal Finance Cooperative Thrift and Credit Society Limited Head Office Loklaubung Branch Offices Pauna International Market and Bisnupur Bazaar Bisnupur break matang da taran osari Bharat Sarkar na thokiba hukum amagi matungina April amadagi PMGSY gi makada thabak shuriba contractor singi bill e-payment oina pinanaba khangalakibagi matungina Manipur da su ngasidagi chanaba haukre Bharat Sarkar gi National Rural Roads Development Agency gi consultant su oiriba Omas gi charter accountant Arun Trivedi na ngasi North AOC gi secure officer leiba MSRRDA gi conference holda tharomasi haudoki Thoromaduda agency asigi chief engineer and Babuchan amadi ate official kya susarya ke Babuchan na system asi chanabadagi contractor singdasu irailai na makhoi bill question chenduna tanabagi awaba du ko lagani loinana official singna thabak shubadasu matam kaya kan bangam lagani haike early samdama work lo re mai bill lo koi table lo re immediately e payment to ragadi ai koi na question channel table to table yamna koi matam yamna time is more important ko time do gi factor do kasang relax with the contractor su yamna mai ba mai thabak tong ning bagi cham ba du man lai Sky Hospital da jahi yankai ga mari surabi Lucy Hangsi Kobi Paumai Colony dagi nupi ama ahanba oina coronary
एंजियोप्लास्टी सिजनदुना माई पाकना महाके हार्ट के अनाबा मपुंग फाना लायंगदुना अनाबगी फिवम फगनबा ngamle haina hospital asigi managing director Dr. L Syam Kishorna phungdorali मियोई लिसिंग अनिरोम लेबा खारम फुरुकी नाटका मरी लेनबा कुमई निपान की मनुंगदा अमखक हिंगहौरबा लौ उबा लोइसिलपगा मरी लेनना पांगथोकपा मोगादा कुमई सेनापति डिस्ट्रिक्ट के खारम पलेल खुलदा पांगथोकरे खागेंबा लाई इरापा फुरुमना क्रिश्चियन लाइनिंग लौद्रिंगैदा पाकसना पांगथोलंबा कुमई असी क्रिश्चियन चतबा मियोई अनी खकना योक्तुना थमलकपदगी ngasi उबा फंगबनी हारी ngasi की थौरम अदुदा देसांगी प्रेसिडेंट एम अंगंबा UCM की प्रेसिडेंट ई जॉनसन अमदी अमुको की VP PS देवान चिंगबा मियोई क्या सुसरुया के खारम ट्राइब स्टूडेंट यूनियन की वंगांगरोय बोस्को जायचे खारम ना फोंदरोपदा कुमई असी हिंगत हन बतंगाई फदे सरकार मियंग चंगबिरबदी मिसिंग यामजद्रबा फुरब असी मसागी नाट अमदी जनबी सिंह कनना बहनबदा अचोबो मतेंग ओइगनी हाइके खारम की कुमई असी निपान लाइरी होजिक होजिक खारम कम्युनिटी ना तौरीबा पांगथोरीबा चाही खुदिंग पांगथोइबसी मुकदा हाइबा फेस्टिवल सिखक्तंग आइरे अदुना लेमहोरीबा तरेट असिसु अखोइना चाही खुदिंग पांगथोकनबा गवर्नमेंट की साइट तगी मतेंग पांगबिउ हाइदुना पुकनिंग हक्सांग यावना रिक्वेस्ट तौजरी फुरुबसगी अहल ओरबा रेंगतांग खेल निंगथौजम जायचे ना फोंदरोपदा हौजिक फुरुबसगी मियोय अनी खकनतना अतैदी क्रिश्चियन लाइनिंग चक्रे फुरुबसगी ख्वाइदगी मरोइबा कुमई पुमनमक मुसिलकले खारम पलेलदा खागेमगी खुबमसु लाइसंग साबगी ओइथोकपा लेत्रे हाइना नुंगाइतबा फोंदोरखी कौनु लाइरेंबीगी संगले नमा सानबा ngasi सेंगमाई केंद्र की मनु चनबा सेंजम चिरांगदा उरेप उयुंग तमख्रे कौनु लाइरेंबी थगोलदुम नसिंदुना पांगथोकबा थरमदुदा केंद्र की MLA केस देवेंद्र सुसरुयाके MLA की माइकेदगी लेबाकी ओइना इरा थौनी पांगथोकदबा संगलेन असि साबदा महाकी माइकेदगी अंगम मतेंग पांगनी हाइके थगोलु की सेक्रेटरी वाथम जोतिन मितेना संगलेन असिना चिंकादुना खुरंबा ngamjadaba अथापदगी लाकपा मियोय केयादसु मतेंग ओइरगनी फोंदोके थांगापाट मेंटेनेंस कमिटी न सिंधुना थांगापापु हेना मसक थोअननबा पांदमदा पाट असिदा तोंगान तोंगानबा मखलगी nga मचा लिसिंग मंगारम थादखरे nga थादबगी तोरमदुदा कमिटी की चेयरमैन चंद्रमणि शर्मा अमदी MSRRDA की एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर ओइरिबा H बालिदास सुसरुयाके चंद्रमणि न फोंदरोपदा पाट असि हेना मसक थोकना सेमगनबा थौरांग लोखपा हौरे लोइनना मेगी तांग अमदगी पाट असिदा ही सर्विस हौरे मियामना ngahayatang ओइरबसु लाकपिदुना अवा पोथामिनसी हाइना थमलकली आना शुरू नॉर्मल हाक्तंग वर्षु मिकुप अमतो वर्षु पोथाबा हाइबसे तंगाई फदबनिना अदुगुम पोथाबमदु शहर की चिल्लबा जगह असिदा अखोइगी रिक्रिएशनल पार्क ओइना नौना सेमगचरिबा यामना इसिंगी इपाक अमा लेजरिबा अखोइ सना कोनुंग थांगापाट असिदा लमदम असिगी प्रजा सिंगना ngahang to su pothabiu लमफेल्दा लेबा फीमेल हेल्थ वर्कर ट्रेनिंग स्कूल की तरामरी शुबा बेस की मेरी सिंगी लैम लाइटिंग और टैकिंग अमदी कैपिंग सेरेमनी ngasi ट्रेनिंग स्कूल असigi होल्दा पांगथोकरे ngasi थरमदुदा हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर सर्विसेज की मिनिस्टर डी कोरुंगथांग फैमिली वेलफेयर सर्विसेज के डायरेक्टर डॉक्टर के राजो मेडिकल डायरेक्टोरेट के जॉइंट डायरेक्टर नर्सिंग गुंजागन बाल्टे अमदी जेनिम्स के नर्सिंग सुपरिटेंडेंट पी लंधोनी देवीना मरोइबा म्यूसिंग ओइना सरुक याके हाउबम मरक कांगजम लेकाइदा लेबा यंग सिटीजन सोशल क्लब की नौना साबा संगलेन ngasi PWD की चीफ इंजीनियर एम लोकेंद्र ना संगाख्रे सलाम प्रियोजित कौबा मियोय अमना लेखिद्रबा महाकी मपा अमदी मयामबगी मिंगदा कटपा क्लब खुसिनबगी थरमदा सेंट्रल सिल्क बोर्ड के हानगी डायरेक्टर के चावबा क्लब की प्रेसिडेंट के हराबरा सुसरुया के प्रियोजिना महाकी मपा अमदी मयामबना लेकाइगी चाखोथरांगी थबक्ता सरुक याबा पांगखिबा अदुगी खल्लगा क्लब असि मियामगी दमक्ता साखिबनी हाइके चीफ इंजीनियर लोकेंद्रना अहांग लमलै सिलक्त्रबा मतम असिदा नहा अमदी अहलसिंगी पोथापम अमदी वा तानाफम असि हौजिकी मतमदा क्लब असिसु मरोएबा मफम अमा ओइरे फोंदोखी अल्फानगी एरियादा लमसी नोंगनोंगी सुम पिक्सलपनिना कोइगी रिहेबिलिटेशन नत्रगा रिक्रिएशनल की ओइबा जगह से लेटबदा सुबा क्लबकुंबा अभी लमजी अरेमदा मार्केटों सोशल इम्पैक्ट सोशल की समाज की काननबा अफवा तहस्ता उंबा प्रगसाबा मसी
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯦꯗꯚꯥꯟꯁ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤꯡꯗ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯣꯡꯅꯥꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯁꯨꯝ ꯇꯠꯇꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯖꯔꯦ. Hana Education Director Oramba Elangbom Yamana Dulaland Leba Children Home Gi Angang Singda Chaklen Ama Pizakre. Wangkai Hizam Director Tokiba Thoning the Batodo Adugi Matanga Makatana Irang Totanaba District Magistrate na curfew Tamkibadu Hayangayo Pung Tarutagi Noviyumba Matung Pung Ohum Faba Komtore Hari. Jenims the Lion Duna Lady Tera Sapam Leratagi RK Tamvasnagi Fivam Masi District Legal Services Authority Infal East A Noti Nursery na Luchingba Tim Amana Yang Kre. Kongchara to the Infal East District Police ki SP Angam All Manipur Bar Association ki General Secretary Supriya Susaruyaki Ain gi Maikidagi Lem na Pangwaya Pamating Pangani Hanasu CGM Infal East A Noti Nursery na Fundoki. Tambasnagi akhoi watazaraga akhoi na ma khangzare madudi magi husband na mabu neglect tobiba akhoi domestic violence da akhoi mai husband na yengbide ma legally divorce nate na haire tabadagi aduna masa singsu look after tongna ba akhoi na madugi angi oberlam sidai sida akhoi na kai toba yage haibadu aduna aina yam athubada akhoi protection officer imphal iski kawzaraga magi report am tawraga my husband se akhoi na court kaure haraga akhoi na magi manak sida porake aduga mai mateng pangjagi haibase khanjari. Jenims ki Director Professor Devena Hauzik Tampasana ki Fibam Fagalagle Tamelongi Namkalong Kulda delivery case kamari lena na kunja singna awaba mayok nariba asisu mating oinaba medical team ama taragani haiba wafam thamlaki. Minasi blood na singba ari atete hidak langthak antibiotic ari even albumin phawda khoi kapaga khoi hajiksi magi treatment si khoi chathajari magi haksangi condition jisu phajana fagale. Mayang Infal Kendra ki Manung Channel Leba Lapupa Terada Ngasi Kendra Sigi Mihut Oidiba Education Minister Dr. K.S. Ratan Kumar na Ima Kalika Lairenbi Community Hall ama Sangakre Tharamaduda Industries Minister Govindas Konthausam Amadi PDA ki Chairman T Mangi Babu na Chingba Myoikya Susaruyaki Minister Ratan Kumar na Community Hall asi Sabada Lupala Kuntraga Nithoirom Changi Haike Lekai da Community Hall Tambagaloina na Sarkar na Chawkhat Thorangi Thabak kaya Paikhali Phongdoki Amaramda ILPS Chana Hananaba Chanahanba Haiba asi Ekoigi Amatangaraba Pandamni Masida Sarkarna Manipur Sarkarna Chamada Chama Sawatuna Lagli Phongdoki. Central Road Party Bakanda, Silva Road, Taraga Bikoibu, and Hapsarame, Masi Sensan Tokana, Masi, Pilapi Patu Paho, Makaro, Prago, the way, Hana, Putrama Patuni, Putrama, Apai. Mayang Infal Kendra ki Manung Chanba Pabau Chau Litan Thong Arang Manipur BJP IT Cell gi Convener K Robindro Amadi Smart Universal Academy Sekmaizing Kunona Nauna Semjinduna Miam da Kusinakre Tharamaduda BJP ki Wangang Roy Abdus Salam Mayang Infal BJP Mandol gi President Rabi Yauna Lamdam Adong gi Pradhan Yauna Myoikya Nasruk Yaki Amaromda Rotary Club of Infal Branch ki Maikadagi Club ki President NGTS Kumar na Jenims da Layang Libi RK Tampasana ki Mating Oinaba Director Professor Deven Daisram da Lupalising Kun Mating Pikre NGTS Kumar na RK Tampasana ki Wari Tabada Rotary Club na Mahakidamok Mating Pangbani Makata na Awa Ana Tarabasing Dasu Mating Pangnaba Rotary Club na Siem Saduna Lay RK Tampasana bu Mupuroibana Hanna Yang Bidabagi Matang da Ayan Chapsaba Lokapam Topatabak Lokana Basukana Ragani Haiki. Ibe Magumna ngasi phibam chada leiro matamsida mahaki mapuroibana mabu neglect tawi haiba pawma su tai akhoi madu jam nungai te feel tawi aduna madugi matungina su ayan gi matungina magi mapuroibagi mathakta akhoi kari tawi yabage haiba su akhoi athu matamda akhoi Manipur State Legal Service Authorities gi akhoi members me angwa tanaraga akhoi lokana ba yam thuna hona jarani Mitei Furuki Humbudraga Mathoi Suba Mapo Kumon Thorom ngasi Thangmaban Jerau Singkongda Laison Tinchon gi Tharomga Loinana Pangthokre Marathana Timba Break Amamu Wanted some electronics mechanics for repairing ISTV set-top boxes at different places Bisnupur, Thobal, Kangpokpe, Infal West, Infal East Willing Electronics
or mechanics may contact Secretary ISTV Network. Second state-level general ability test organized by the cluster of gentlemen from class 8 to 10. First prize rupees 5,000, second prize rupees 3,000, third prize rupees 2,000, 4 to 10 position holders rupees 1,000 each. Forms available at the given stationer. Objective and multiple choice type question. Application fee rupees 100 per applicant. Last date of form submission on 18th May 2016. Competition on 22nd May 2016. Oza Pain Relief Ointment Khwang naba kok chikpa tang chikpa phu naba singbuda sinaba yarba lipsap gumna puthok saba Oza Break matang da mukana taram usari Mantri Pukrida leba humfuga mapan suba battalion CARPF na Sindura Civic Action Program gi makhada lemna layong bagi camp pangthokre camp kamari leinana IGP K Vijay Kumar na water tank water purifier solar lamp amadi sanabagi tongan ba potlam yauna hidak langthak kaya su lemna yanthokhi Bharat Sarkar के Ministry of Urban Development na Swasth Bharat Mission की मखादा Imphal City लू नालाना बाहोना बदा अचौबत थौदांग लौबसिंगी मनुंगदा Imphal Sporting Club खलकपदा नुंगाइबा फोंदोक्रे ngarang Uripo केंद्र के Ward 4 Development Committee na सिंदना ख्वाई ब्रह्मपुर लेकाई Community Hall दा क्लब की म्यूजिंग ओपगी थरम पांगथोक्रे थरमदुदा MLA L Nandakumar Mahot के Director M Git Kumar amadi अतै मरोइबा म्यूय क्या सुसरु याखे क्लब की म्यूजिंग दा खुदो पोपितुन इकाई खुमनकी Iremom Gram Panchayat ki manungda laiba Namoy Khul LP School ngasi sangakre thoromaduda Bisnupur gi DC Bobby Wycombe Pradhan Matau Leibi Radhe BDO L Manikanta Jerio John 4 case yamana chungba myoy kyana sarya ki DC Bobby Wycombe na Mahiroi singbu afaba mi amamam ohena na bahona bada oja khaktana tana mama mapa singi chawraba thodang lai phongdokhi Sagolban Tingom Leratagi Ningthozam Ongbi Tinguzam Ningol Obika Kobi Chahi Kuntraga Mari Rom Surabi Nupi Ama Chakibetang Manga Amadi Taruki Lona Ba Hingda Mayumdagi Tokibedagi Hanjilak Trihari Mark Fit Manga Inchi Ama Wangi Kuchungawi Chimba Maya da Sambru Ama Tungi Mahana Mayumdagi Tokiba Matamda Asangba Machugi Panek Ama Setki Ping Machugi Purit Ama Litki Kanaguma Singna Mahapu Tingna Bidabadi Manak Napa Police Station Natragana Mobile Number 8256972781 da pau PBU Hairi Masigi Matang da Mahaki Mapuraba Ningthozam Rosena Imphal Police Station da Wakat Kre Kangui Wikia Kangpopi na Zatarapat Lamdu Sembagi Tabaki Manung Chana Kangpopi da Leba Inspection Banglogi Akoi Bagi Papam Sing Sengdokre Fire Substation Ye Personal Singsu Lamdu Sengwa Adu da Saruk Yaki Rural Academy of Oinam gi Nauna Saba Indo Hall amade Women Hostel nga ani ngasi sangakre college asige chahige newsletter amasu puthokre ngasi thormadu da Industry Minister Govindas Kothawjam MLA I Iboholbi Bisnupur gi DC Bobby Wycombe yauna college asige Principal Jugeshwar amade myoy kyana sakyake Govindas Kothawjam na district asige manung da laiba nupi khudingda ain habasi khangminasi haike Dr. Ibohalvina Ayan Habasi Chapsan Akanglabadi Isagi Darkar Oba Matamda Korta Haktengnana Tengnaba Yai Fungdoki Hauzik Sanabagi Pau Ngasigi Sanabagi Pau da Wangu Tampa Lairembi Mungna Association Sinduna Tare Suba State Level Mungna Tournament Ngarang Dagi Wangu Tampa Lairembi Sanglen da Pangthokre All Manipuri Mungna Association gi biye makada pangthokiba Mungna Tournament aduda Kanglup ani thokna khaidoktuna atoi en tanaki KG humfumanga makhagi Kanglupta Mayang Imphal dagi L Jagdish amadi KG humfumanga gi mathagi Kanglupta CS Erojina winner oikre makok mathang tarba singda sel yauna certificate yanthokre Loishin bagi tharamda kumbi kendra gi MLA S Bira Jila Parishad member amadi Pradhan Kayana Saruk Yake Masa simu badminton masana da masak thopa mi amamam oyaning badagi mama mapa singna paisa khaigana duna foreign course nek duna takpi tambi bagi thabak chathare
Kumal Lampak leba Indo Stadium da punna nupa macha taranithoi nupi macha tarukta Indonesia dagi badminton coach ama nektuna tha ani takpi tambikre makata na tha taruk amasu coach asi nekna naba panam thamle Parents Association gi miyo amana phungdropada Manipur Badminton Association dagi apikpa mateng khara phangbana tana Manipur sarkar gi maikai dagi di phangba leitri mama mapa singnadi makata na sel putoktuna takpi tambibagi thabak chatahan kigani haike All India Football Federation na Hero Federation Cup Inglisini Taratarukta match official oinaba referee L Ajit Meite amadi Rinkaha Washum Khalle Hari Didim Road Athletic Union na Sinduna Kwakajal Thonazam Lekai Deleba Union ge Treasurer Salam Daba Kumar gi yumda Mingchat Purakraba Trawi member sing opagi tharom pangtokre Mingchat Purakraba Trawi advisor su oiriba P Ibo Chauba International Badminton player Mairaba Luang Chingshubam Binoy Ustad Bismillah Khan Yuba Puraskar Award Phanglaba B P Bilasta Union gi maikai dagi khudol popiduna puning thawake Opagi Tharmadu da Trawi General Secretary Fulen Meite amadi thawpuba singsu sarup yake Telo the Chathariba Telo Trophy gi ngasi sanakiba ahanba quarter final match da STTP sector na CHYUC Chalobu goal ani amada amadi ani suba quarter final match ki sanakibida BSF lamlaina YSWC Sabungkhoku maithiba piduna semi final changkre Saval Tongba Youth Sporting Development Organization asinduna Chathariba ani suba district level football tournament ki JFC na PKYC bu goal manga ahumda maithiba pikre All Manipur Football Association gi lakadariba chahi inisani taratarukta kun fauba General Secretary oinaba L Ranjit Roy Khalle haina President athadropa cherol amana khangalakli Laluba metara mathoida ukrulda pangthokodariba referees clinic conduct taunaba All India Football Federation na Jadab Chandra Hawambu Khalle hairi Makhataba sanabagi pau boyai nithawjamdagi phongbigani Ngasigi sanabagi makhataba pauda Hockey India gi miyang makada Manipur hockey na sinduna Khuman Lampak Astroturf Hockey Stadium da team kunithoina group mari thongna khairoktuna tha sigi tang manga digi chathariba taruk suba Hockey India Sub Junior Men National Championship P Division gi ngasi sanakhiba ahanba match da Hockey Uttarakhand na Kerala Hockey bu goal manga sinoda maitiba pikre Hockey Uttarakhand gi maipapagi goal singadu Sumit Kumar na goal ahum chankhi atopa goal ani aduna Rajiv Kumar na chankhibani Anisuba match ki sanakibada Hockey Bhopal na Vidarbha Hockey Association bu goal taramathoi anida maithiba pikre Hockey Bhopal gi maipapagi goal singadu Sahibur Rahman amadi Saurabh Pasai na goal ahum chankhi Faizan Udin na goal ani amadi Sadam Saukat Abdul Azim amadi Wasim Bek na goal amamam chanduna match asi maipakibani maithi khiba Vidarbha Hockey Association gi goal ani aduna Kausabha Baradia amadi Raunak Chaudhuri na sankhi ahum suba match ki sanakibada Hockey Maida Bharat na Hockey Gujarat pu goal taruk amada maithiba pikre Hockey Maida Bharat ki maipapagi goal singadu Arbat Khan na goal ani sankhi Captain Arbat Khan na goal ani amadi Vikas Rajak na goal ani sankhi Hockey Gujarat ki amatangarba goal adu Dusayan Karyana sankhibani Marisuba match ki sanakibada Hockey Mizoram na Hockey Pondicherry bu goal ahum sinoda maithiba pikre Hockey Mizoram gi maipapagi goal singadu Lal Rawat Sangha Lal Ramdia Bhallan Danmawiyana sanduna match asi maipakhi Sathariba tournament asigi hayeng ahanba match ta Bengal Hockey Association amadi Vidarbha Hockey Association ga sanagani Anisuba match ta Dadra Nagar Haveli Hockey Association amadi Hockey Jammu and Kashmir ga sanagani ahum suba match ta Hockey Bihar amadi Hockey Rajasthan ga sanagani Marisuba match ta Assam Hockey amadi Mumbai School Sports Association ga sanagani Manga suba match ta Citizen Hockey 11 amadi Hockey Crook ga sanagani Challenge Cup Football Taranipal Suba Challenge Cup Veteran Football Tournament ki ngasi sanakhiba match ta NCDA Khongampat amadi AYMFA Yaripok maipakre FBWA Mapal Gangjibung FC Imphal Mayai Koibi Basai Thangmaiban UBSA Lilong Sajing Tabaspa Tabungkhok Trapsa Malom KSC Lambulen amadi Kolkata Taranipal Suba Challenge Cup Veteran Football Tournament ki quarter final sangkre
Manipur Veteran Football Association na sinduna Imphal gi mapal kangjibungda mapal gi team amadi state aski team taramari punna team taramanga na saruk yaduna tha sigi tang kuni thodi gi sathariba taranipal suba Challenge Cup Veterans Football Tournament ki ngachi sanakhiba ahanba match ta NCDA khongham partner IEBFA salan thongbu goal ama sinoda maithiba pikre NCDA khongham part ki mai pakpagi goal adu KISTK na match ki nifum doi suba minute sankhibari tournament asigi anisuba match ki sanakibada AYMFA yaripokna BBFAM Kaishampatpu goal ani amada maithiba pikhi AYMFA yaripoki mai pakpagi goal ani edu KI Sanatomba amadi K Moses na match ki manga suba amadi humpu suba minute chanduna match asi mai pakibani maiti khiba BBFAM Kaishampat ki amatangarba goal adu Sanjoy Biswas na match ki mari suba minute sankhi Sathariba tournament asigi ahanba quarter final match hayeng nungthil pung ama makhai tabada tabaspa tabungkhok amadi Football Club Imphal mayai koibiga sanagani ani suba quarter final match nungthil pung ahum tabada Basai Thangmaibon amadi mapalgi team Kolkata ga sanagani says N Bankim S Premjit Amadi E Sasikantana point ahum phangduna kunmathui suba yumnam nilamani Memorial Open Chess Tournament ki mangjin thari Manipur Chess Association gi miyeng makhada Singjamai Chess Club na sinduna Manipur College da tha sigi tang nipal dagi chess sanaroi nifum doina saruk yaduna sathariba kunmathui suba yumnam nilamani Memorial Open Chess Tournament ki ngasi humni chanba numita N Bankim S Premjit E Sasikantana point ahum phangduna mangjin thakre tournament asida KI Sanjoy A Sakri Tombi KM Singh RK Sudhir Sana Ais Ibo Chongna point animakai phangduna sali tournament asida Bid Irom L Samkishore KS Ole L Kennedy Ais Maniton N Tolapisak amadi A Saratna point ani phangkhre cricket Manipur Cricket Association na sinduna Luang Sangbamgi Luang Pokpa Cricket Stadium da Team Tarana Group ani thokna khaidoktuna mamang thagi tang mapal degi sathariba ahum suba MCA W Pralhada amadi W Ramananda Elite Cricket Tournament ki ngasi sanakhiba match ta YWC Langthabalna thau thangmaibanbu wicket tarukta maithiba pikre thau thangmaibanna toss ngamduna ahanba innings ki batting tawda over kunthra ga ball anida wicket loina turaga run humputara manga khak lauki masigi pakhumda anisuba innings ki batting tawkhiba YWC Langthabalna over kulumdoi ga ball manga da wicket mari khak turaga apiba target adu yauduna match asi mai pakhibani ngasi sanakhiba match asida YWC Langthabal gi sanaroi kisanna wicket ahum logduna man of the match takhre hayeng stadium asida SCCC Singjamai amadi Force Kertigauga sanagani Langthabal Football Langthabal Singha Youth Club na sinduna Langthabal Singha main ground da team kunna group mari thongna khaidoktuna ngasidagi anisuba state 11 7 aside soccer open football tournament hokre hokdokbagi thoramda Langthabal kendragi hana MLA oiramba Ojoy Langthabal Singkhagi Khulakpa K Tomba Imphal West Zilla Parishad member S Subhash Chandra Langthabal Zilla Parishad member S Ronel amadi Hiangthang GP gi ward member G Momonsu saruk yakhi tournament asigi ngasi ahobu numit ki sanakhiba match ta YBC sajingna UPWA Langthaban kunjabu goal mari anida maithiba pikre Thagajari boyai makha chathajarakda ngasi nomagi oiba engasai pau phongbigani ICAR Lamphel Partagi phangba pauda ngasigi khwaidagi sakhiba degree Celsius 38.8 khwaidagi ingba degree Celsius 38.2 ani nungshita yauba ising manilgi sang ayukta saada ukudara nipal nungthilda saada nipal koiki ngasigi nong chukide ISTV
matangda all political party ki mifam pangthokre athubu matamda Delhi da chatuna Bharat Sarkar da takshingadauri. ILPS ki matangda all political party ki miyusingna Delhi da jamarak chalabasu warashin purapa ngamloi haina NPF ki president Awangbo Nyumai na phongdokre. Amade Uripokta Mera ki rally chapada police na nupi amabu tamchina fubada chenariba police personal matik chaba terak pigadabani hairi. ISTV na pizza pao matan se sindari ngeng ta video sumba mukana kunjari.